Hello, Zo-Fai Channel pan hong mawk kik hi ngei. Cotton tawh ka houlimna uh a zom kik hi ngei. Ina, Pa Tuan ina Australia sang na va kahna, State Scholar na va paina maw, tua ciang gen hang ina Kawlgam nong ciah kikna ahi zong na gen tampi tak om ina, in kumpi sungah zong na za khang toto ina, 14 vei bang khang cih tua hong gen cin, thupi peuhmah ina. In tuna Kawlgam sunga kumpi nasepna tawh kisai tua lamsang gen nuam hang ei maw, tua kikum nuam hang ei. In gamdang pan nong ciah ciang na nasepna a ngei mah lut kik maw? Kumpite nang State Scholar na hih ciang ina, koi tengah director sem in la, koi tengah tua ci in la, ci hong hih pah maw, koi ci dan cih tua, kumpi nasepna sungah na tuah khak teng gen to dih ni, tua hong gen dih o. Aw, i mah e. Masa pen bel kumpi nasepna SAT a sem ina, tua tak ciang middle head ciang sem in, tua tak ciang naingan sia pai maw, gamdang a pai maw. Gamdang a pai ina, 71 kum a pai ina, 73 kum a pai ina, 75 kum a hong ciah kik ci ni. Kong tun kik tak ciang a pen bel en i ngaihsutna ah gamdang a sang kah i tak ciang ina i laisinna tawh kisai kei bang science education hi ve maw. A diakdiak a, biology hi ve. Tua ina tun kik tak ciang ina en i ngaihsutna hong zang pah ding uh i sak leh i lawmte nong na zang pah het lo. Ina ka pai ma a le, middle head kai ve. Kong tun kik ciang zong middle head mah hong semsak kik uh. Hong sepsak nau pen a dang zong hi lo ina, Mingla dunga sang khat se mahmah ci mai mah le, a sang lah gina lo, siate lah kithutuak lo, mi bah siate lah om nawn lo, kiapi ding a kingah zawh lohna kei bangmah a thei lo khat a tun cianga tua taka hong koih uh. Tua hong koih ding cianga pen director U Ta Nyon ina, nang tua sanga hong pi nuam hi uh. Tua hi tak ciang tua sang pen hoih lo hi, siate kilem lo hi, kina lo hi. Tua tak ciang ina, IS pa U Khen Mawng Phiu kiangah taden puh inla, tua taka pan ina lut in hong ci ina, U Khen Mawng Phiu pen phungset ina ka mai-a. Tun tua Mingla dunga ding sia hong paisak kei ngei, siapi hong paisak kei ci maw. Tua tak cianga U Khen Mawng Phiu, IS pa maw, tai pingia i mu pa. Tua kiang ka tun tak ciang tua pan zong a hoih lohna, a haksatna teng khempeuh hong gen in. Tua hi tak ciang tua a miu ne pia i mu kia taden puh in hong ci ai ve. Sia aw, hih zah taka haksa thang ahih leh ken bang cih thei tuan ding ka hi hiam? Khamtung lam hi leh pen ken a tha thei ing, sangkongte na thau ka theih lohpi, na zia na tong ka theih lohpi. Khamtung ci ka ve, khamtung hi leh pen a zia tong thei ing. Hoih takin va sem le cin, na hoih nak a leh, na hoih leh na siat pen a ni mai na kizapah lel ding hi. Na hoih nak a leh na nungah ko hong ding ding, na hoih kei leh ko zong kek tuan lo ding ci ai ve. Tua leh, tua tak ciang ina kei zong hong pai ning. Tua tak ciang ina ci, tai, miu ne pe mu taden puh in ci. Sia nang tua ci ciang pai ding ka ci leh September kha 15 ni in ci, September kha, kei pen August kha hong tung kik ci leh. Tua tak cianga miu ne pe mu kiang ka va pai a leh, miu ne pe mun IS pang pai dia leh tua ciang ina tun ni kal khat in sam lai. Na inn a om lel in, lunghimawh peuhmah ken, tua sang hoih lo lua. Lut ken. Amah hong pai ciang bek in lut ni cin, tua ni na nai kuai hong lapin hong ci. Tua tak cianga tua leh IS pa hong pai ni cia, IS pa na party kawngsi te tawh hong pai hi na. No sang pen, no bang ai a, a inn tung khum vum, na inn khum bu bit lo ai tak ciangin a tuna a inn khum vum a thak hong puak kik ing. Tun na kithutuah kei peuhmah uh a leh na mun uh no pen tawlati tawlate a cih koi laitak mun hiam nong tu dong thei keng e. Tua tak a hong puak dong khen thak gawp ding hi ci ai ve. In pai gawp ai ve siate. Tua tak cianga tua le party council ten dong no kianga nga vei kong paina uh hi, no thu bek piatana phisina no i haksatna teng hong lem tua hong paisak ni lo. Tun kong pai kei cia nuam taka hong paisak ding hi uh tam ci ci. Tua le amau tua teng khempeuh cih khit uh cianga lawmte na sun an vak pin a vak khit tak cianga amau ciah a ciah zo a sawl lo a nai khat sunga siamahte nih hong kitawng mawk ai ve. E he he cin kei zong a laizang mah ding pah bang ai ka cih leh siapi pang tung ding ai tak ciangin ah a ka za tawan khan nu nang ah a ka za pisi te sei nong puak in ka ci a nong puak lo pi ciam. Tu zing a nong gen i ven ken a khan sua lut ka cia bang kong puak man ding hiam ci. Ei tuai le ki kin tawng peuhmah kei vo. Damdam in nong hih vo. Nong ap bangbang uh ken hong sang ding nong ap kei vo le ken bangmah zi hong sit lo ding hi mate. Hong hih tel ta lo ding hi. Na man peuhpeuh cian na man zahzah hong sak hi vo cin tua. A pathama ama IS te ciah zawh nai khat sunga piahtana phisin ka ve maw. Tua bang dana tua sang pen ka tak cianga a sang huang pen a ekpuk khong na na het lo ina kina het lo ina a vek a na kisia. Sang naupang la tul val pha toh nih zingsang lam toh khat nitak lam toh khat zingsang nai 7 pan 12 nai 1 panin na nai 5. Tua hi na tak cianga kei zong a masa penpen a pen ekbuk lam kai ve nga lam nih pen numeite a ding nih pen pasalte a ding khat pen siate a ding ci. Tua khit tak cianga na khempeuh pen na kipan paina mi ba siate la na na nei nai lo. Mi ba siate pen sam ina ka sap tak cianga bangci sap ka hiam cih leh sang naupangte kianga na sianu uh na nu na pate uh a pai ciangin a pheisa pen na sianu kiang apsak ding. Tama ngah ngah sianute ken suh pe ding ka hi. Ka cih leh amau a sianute a nu le pa kianga gen kianga a nu le pa tem pai una a dim a hang pai una ve. Mi ba siate tua le tun sangin lam ding hiang. Tua tak ciangin a sum a lu ngoi na piak theih zau le pia un cina tua taka mi ba siate zong phuaih pah ina a lu ngoi pia ina 100 a pia tua lai 100 bang tam peuh mai ve. Teng seyen khong bawl pah. Tua le ka ngaihsutsut tak cianga tua taka ta yen pen giat om ai ve. Galkap maw? Galkap pia ta yen, ta yen a neng mai regiment kici maw. Thauhpuh supply and transport cih khawng, tua cianga BATD cih khawng, tua tak signal, tua khit tak cianga BCMP, Khaulanzi, Buzui, tua tak cianga Atama, Atama tet muyun ciang mate. Cih bang, tua teng khempeuh a namna wireless ai ve. Aw, tua teng a sang naupangte la tuate pan ang pai ai ve. Pai ai cin tua teng khempeuh pen mi bah teng khempeuh pen nayaka koih pah. Tua tak cianga tua ci banga in sangin lam thak ding cina tua kuma ka gelsak a le amau a bang ci hiam cih leh tua ka gelsak tak cianga tul nga, eteng nga le a lang bei ding. Kumpi na a kim khat, mi bai na kim khat si ding cia ung khensak ka pingai thana ten. Ka ci ena 50 bang hi zo hi le hang amau a 50,000 mah ung piau kumpin. Tua hi na tua tak ciat tua tak banga ci le pen mah yin tu lawng hi ci mawtaw khempeuh galkapte teng a len battalion ci mai ni regiment bangte a bumu Khai Mun Mang ai ve, Colonel, Lieutenant Colonel Khai Mun Mang. Tua le tua ta yente keng keng a zong a lu ngoi ka sianute tawh va dong kawikawi kai ve ua. Va dong kawikawi tua ta ka ngah teng khempeuh tua za ka ngah tak cianga o ko tua za ngah cin kumpite ka siah ciat kumpite zong sum hong pia. Ina pi 180 a sau. Tua tak ciang i pungsan na that brick knocking inn lam ding cin ka bawlsak a le teng nga le lang bei ding hi na. Tua tak cianga tua lam ina kum nih le langa man kin kai sawm, 75 kum September kha ka lut hi na. Ka man kuan ciang a, kei zong a bei kuan tak ciang a kum 2 le lang khit tak ciang a man khin. Tua hi na, tua bang dan a ka it tak ciang a pen bel bang hiam cih leh mi vahsiah ten a ka sep dan pen hong mu uh tak ciang a hong thapia peuhmah uh. Ka yan mute pen dik thei peuhmah uh na, ka nget peuhpeuh hong pia lel uh. Transport maw, ka sang signboard bangte amau ah a tui na sik tawh, a phung dong, a khuam khawng sik hi na, tua tak ciang bawlsak uh na amau phut lel uh ahi ve. Tua tak ciang tak yan ten khat khit khat a hong hih kei uh. Tak ciang a, a gei a, bang ai a, nupi lente pawl pan a, nupite bang in a, siate nek ding ci in a, sun khawng ciang a, laphet tawh khawng, mawh tuamtuam khawng hong pia thei zel uh ahi ve. Sia siamate zong hoih tak ma ken zong si zung in a, ci in a, tavuan hoih tak a pia dimdem. Tavuan hoih tak a ma, tavuan pia dimdem. Kuamah peuhmah cian lo, tua tak ciang vek va tavuan kibangsak. Tua tak ciang a, niangphan awm den, niangphan awm den in a, tua ka niangphan awm uh pen, bang ci dia ia, sia siamate kiang kitatsak sak lo. Tua ciang kei khan a zong vuan, siapi zum a zong khat koih. Tua ciang a, sang a i ngah sum teng khempeuh pen, mi vahsia ten pen, sum pen khat in kemsak. A thuithui zan pung ngai ka ngah teng khempeuh pen khat in kemsak. Tua ciang moh khawng lei zel. Tua ci vahsiate ka hih leh siate zong nuam thei mahmah ci mai ni maw. In bang hang hiam cih leh tua sang pen, ta zian giat khawn a um mah, a um cih mah bang a, tuate a pan a bu hite i zite ahi ve. Tua tak a sang sia a sem pen bu ta 5000 ka ci ahi ve. Bu ta thong, bu khat veve amau kina thei uh hi ei, siamahte zong. Lau lo vive maw. Nang pasal san kei pasal pen BC nambat senior zaw cihna mun mah bang mah a ki. Amau na na kisial kei maw. Na na kisial. Na na kidem kei. Na na kidem kei, kei zong na pasalte thu hong gen peuhmah ken hih laitak a sang in a, a zenzen a lu ngoi pia ding na ci uh leh hong gen un. Ken let khan ding. Tua hi kei leh no tua tua bangmah kitawng thei lo ding. Tua ciang na theih ding uh a, leitungah Kawlgamah sangah i sep tak ciangin ah kipiangpiang lel hi. I kam a pah le kum 5 om khawm kha ding. Kum 5 khit tak ciangah kikhen thang lel ding a, khat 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 a kikhen lel ding a. Na pasalte piang le no zong piang lel ding hi uh teh. Tua ciang i om sung teng khempeuh pen kilem un ci a, limtakah ka vai khat ciang kitawng ken ka cih ciang dai pah vai maw. Kitawng ngam nawn lo vai. Tua kipan siate la kilem ci ni maw. Khasum sang lo a, hangkah lo a, khasum ngah lo khawng nam in a, khasum a ngah theih nang a bawlsak in ngah kik uh cih khawng. In a hoih tak ma siate zong sizung, mibahte zong sizung. A tak ciang a, thang naupangte zong nuamsa toto in kum 5 sung tua sem kai ve. 81 kum dong maw. 81 kum May kha dong ci ni. Tua hi na. Tua sang pen zero pan a ka pat pen top tun kai ve maw. Sang hoih mahmah suah in tu dong a tua sang pen Khin Ji Ciang, Khin pa i sang kici liang hi ve na, tung lai tun bel tong man ci lai zong bel thei nawn kei maw. 75 pan a 81 ci leng. A nung ciang zong sia ka dawh pawi khawng zong sam den uh in ah, tua zong ba pai zel ing. Sang nuam mahmah suaksak zo ing cih tua pen ka nasep cil kong tun kik ciang a ka hamphatna, ka ong min muh pen hi. Tua kum 5 ka sep khit tak ciang a high school head hong kipia pan. Tedim, Phalam tung. Phalam pen a nih veina ka tunna, a masa SAT a tung ngei maw. SAT a ka tun lai-a pen bel science hilh in ah, a lamdang mahmah a, sang naupangte pen pil thei lo kei uh in ah, physics kei sip hilhna nih in distinction a kizom a hong ngah uh ahi ve. Tua tak ciang a ka sa lah a siam mahmah teng a na om laitakin a ka sa dong a khatna Phalam kha zia a khatna ngah kai ve. Oh, kei bang ci leng bawlung zong sang naupang lai-a a sui ngei lo hi nga. Tua a ka sa ka hih tak ciang a pen limtak a a siamte zong hilhsak. Tua ciang a ken na ka khasum khempeuh zang. Sang naupangte, bang a, aktui khawng pek khat a tang 10 khawng kingah aktui nesak. Sang a ka sakin tua pan a a kimawl ciang ua zong a pi a pai. Ina ong min zo lel kai ve ua cih bang hi na. Tua mah banga tua pen ka pai ma ci ni. Kong tun, Falam tung kik, ka tun kik ka ciat kai te le, i Falam bang ci puah ding ka hiam ka ci le. Zogam a a khatna high school 35 kum a na ngah ai ve. A sang naupang teng khempeuh pen bel tu laitaka, tua laitaka, pi ne ei Zogam a ulian ai ve te nan, Tita Pu Kim Ngin te, Khapa ka Okatha Colonel Khai Mun Mang te, tua na cia Duan Yi Mu Bu Mu Al Til te cih bang, U Tha Mong te cih bang, Siapi Pau Za Kam te, Siapi Gin Khua Thang te, ei a man ma Siapi Neng Khen Thang te cih khong, ulian teng khempeuh, tua ta U Tun Thawng te cih khong, Tama Okatha cih khong, a thupi teng khempeuh Falam sang thuat na hi. Ei, tua le cin, tua le U Thang Tin Lian i tapa upa pen U Ral Dun kianga ka pai le Sahau te tangthu le Falam tangthu a nom in, sang a kion pen 76 kum ai cia. Ka tuat le 81 kum a, 75 kum, 75 cing ta maw. Ei, seng ka tuh bawl ding ka cih le hong thauh khan uh ci mai ni. Sang na vai party kawngsi te hong thauh khan, Falam ten, mi bah ten hong thauh khan, tua kitak cianga limtaka bawl ina. Tua le 83 kum, February kha ni 5 ni a, Pi Dong Suh ni a kibawl ni ding a, a lan pen a leh cia pa koi koi Falam hong khawl laitakin, tua taka ulian teng khempeuh hong kithuah. Tua tak cia tua ni mah a Falam a seng a tuh a khanna bawl ina, a khanna na pen a lan daw a cu suhna khanna pen bawl a zang suak ina, tua taka bawl ina, tua taka seng a tuh a thu khempeuh, thu kigen khempeuh le sang khempeuh Kawl Zogam a cik ni cik kha a kihong cih tang huan record khempeuh seng a tuh magazine suak kuang sinsen kai ve. Tua pen ong min mahmah ina, Zogam a record IS a va sem ten zong tua mah refer pah una tua pan a na sem mai maw. Tua pen dutia ka ong min na hi maw, Falam ah seng a tuh ka bawl. Tua kitak cianga TO sem to ina Falam mah a sem to. Tua kitak cia Falam pana a zi pawk khit tak cia Mindat ah, Mindat khit tak cianga Mindat ah kha 9 sem man ina Zangkong ah, Mindat ah ka sep sunga pen bel thu sapi pen bel sin nadinga Sia Thang Ngaih Om atsak ina, tan lang pana pan ding, tan 1, tan 2, tan 3, tan 4 dong a sim to ding cin. Ka pat lian le kei piat suah suk tua ina, kan dong a pia zom, nana zom sa man cin. Tua le kei pen kumpi, tua kumpi thakte ci mai ni na, a zi, bai a zi khen khit cianga kumpi thakte hi na. Khuathak pen Zangkong a Suipita tawh, Laitaya tawh, Dakong Miuh tit tawh a. Suipita Miuh tit a, Miuh ne pi mu ding a, ngiai thana ten kei hong samsuk lui lam uh. Mindat pana tua laitak tungsuk. Suipita pen kei zong ka muh ngeina khuathak na na hi na, tua a nitumna lam ci mai ni a, saklam a saklam nitumna lam hi na, a mun bang zon hak le na, tua va pai hi na, tua le tua taka Miuh ne pe mu sem hi na. Sang pen ama ka 10 pana kipana 28 dong kei man lam. A tha ka pen tit ne tung hi na, nit pen bel Hlawga hi na, tit pen bel Suipita, tung zong Suipita, tua teng lam. Ama, a la ka pen tung le li, tua teng. Zat kuat tua teng kikhin ding hi na, sang naupang na na om, sangin na lam mun ci na, a meng pai na, sum hong, allotment hong pai na tua lamsak. Tua sang khempeuh lam khin. Tua tak ciangah a lamdang mahmah khat a, Miuh ne pi ngei mu zum pen high school tawh kituai ai ve. Suipita pen high school pen nana om ci lai ciangah a khan om lo tak cia, Miuh ne pi mu zum deih ing ci ka cih leh ka zung cho teu na, a lim hong soihsak pui na, allotment hong pia na, lam in a, Kawlgam a pathama u sung daw, Miuh ne pi mu zum, a masa penpen TO zum, a titan a mate a kilamcilna va hi kha zaw zen ka. Tuan tua taka zong hoih taka hihsak kai tak cianga gualzo mahmah. Gualzo mahmah in a, tua le Bu Mu Min Seng pen khapa ka baya mawa ta u ka thai ina. Bu Mu thangin na no phungzi ciang zong hoih takin nei na cana Khristiante a dingin ah biakinn mun ding pia o ka cih leh, biakinn mun bel hong pia thei lo ding no pen na kikhopna pul na inn mah kikhawm ding ci. Aw, hi maw. Tua hi leh si leng koi ah kivui ding ka cih leh, tua ngaihsutsak ni ci-in ah Khristian ten ciang pen mun pen hong pia bilbel. Buddha bata tawh, Khristian tawh, Muslim tawh, Hindu tawh, tua teng pen ken ka va seuhna va ngah kha in. Tu dong a Suipita Khristian phungzi baya ten ciang pen bel Tapidaw ten na na hi na, caan lam ah ka va pai bang a pen bel manda zi ui mahmah na na bang in ah, tua laitak a hoih tak mah na na om khin ta na. A makaite zong ei mi le Kayan te na na hi lai ve. Zungmangte pawl khawng ai ve hi na. In tua bang dan in tua laitak a zong ei Tapidaw te a dia zong ong mi, tua tak ciang a sang zong ong mi. Tua pan a za khang toto ci mai ni. In ah Sagaing Phuanphiu zi a hong semsak leuleu. Sagaing Phuanphiu zi pen 64 kum a academy ai ve maw. Academy hi in tua pen 91 kum ciang a Tayenta Phuanphiu zi tekatu ci-in ah, University for the Development of National Races ci-in ah, tua laitak a hi, tua laitak a hi, hi in ah, tua laitak a a kihon cil hi in, kei le Dr. Khen Zaw, tua bek pa mauh kha. Dr. Khen Zaw pen bel, amah pen bel duhpa chok tawan tawh le. Kei pen academic dean, ten cia i gawng song se. Tua le tua laitak a ka sep pen a bang a thupi pen hiam cih leh, university a thak hi mawk in ah, siate zong a kikaikhawm tua hi in ah, a kuamah a tuicung nei om lo tak cia ci-in ah, Thursday talk ci-in ah, nipi zawh nili ni, nipi kal nih hal ta a, suinui puai bawl in ah a leh cia a, tua laitak a Thursday talk pen tua pan kai ve. In ah tua le siate bang a thang a pumana Pa Mau Kha Chu bang, Pa Mau Kha Chu pen galkap mang mai in ah man zong tel lo ai tak cia man zong tel lo ai ve ci mawk le. Ko ka theih teng uh tua pan a sung in ah tua Thursday talk academic dean kaih lai in ah tua ong min kisai. Tua kum khat sem bang hang hiam cih leh, khua la ni la sa lua, ka tate lah ci uh phual kei, kidam lo uh, kituak lo, ken ngen kik, Zungcho tung kik, Zungcho ka tun ciang a drawing officer ngah, kum khat le lang ka sep khit tak ciang a, pateng a sia taten teihpa na ciang uh ong khan uh. Tua laitak ka tun tak ciang a, Sagaing a a tuicung tampi ngah leuleu ka hih tak ciang a, Wen Mu ci-in ah, sandali khawng, genan tawan ciahte khawng le, limtak a tawan khuaina khawng a supervise ding khat, tawan ciah pia cih khawng. Tua ciang a, laihilhna a khantoh nading a, Pingia i Phuanphiu Mu na kha, a khawng von mangngilh pak ing in. Tua nipi kal nih ta suinui puai bawl pah. Tua le ba, ten cia i pen, ba ta za ten cia i gawng songte, Satan bang ai a, Satan phatsak kai pen. Library lam kuamah pai ngei lo cia library a pai nading uh. Tua lak ciang a, amau siamna teng zong khat le khat a kihop sawm theih nading uh ci ba bawl in a kai le. Nuamsa peuhmah uh ai ve. Tua lak ciang, tua khit tak ciang a tua laitak kum nih le lang sem in ah, tun na vek ua lusuh khuai ding ka hi cin, bang hangin maw cin. Pil thei lo mahmah uh cin, siam lo mahmah uh cin, tua na hih bang un ah, sia taten teihpan teng khempeuh va hih leu cin ong min ding hi. Ka cih le thum in ah ciang uh ngah uh. Ka recommend na tawh, Meithila tawh, tua lak ciang a hua bang ai a, Miang Mia tawh, bai a, Miang Mia hi lo in ah, hi a, Tengkan Cun tawh, tua khit tak ciang a, Meithila tawh, tua tak ciang a khat, Magui tawh. Thum takin a ciang uh ngah pah uh ai ve. In ah, tua tak a zong nakpi tak a, ten cia i lamsang to kai ve. Tua ciang a, ten thau ku pisi piai puai om in, ko patengte man ngah kai ve maw. In ah, Tua lai tak zong ka nasep hong min magazine zong nih vei tho man kai ve. Ken zong maw. Kei magazine i u pai sia ve. Pai na lam na mah laibu bawl maw. Laibu bawl. Ina ten cia i tua ina sa sia ten nuam sa thei peuh maw maw. Ina tua cianga Sagaing a kam laibu a pen bel Tayan tate nipi kal nih ta a, a leh cia a la pawi khawng bawl uh ina, tua teng mah bawlsak ina, bua la taka ka hih tak cianga Taimu ten thupi sa mahmah ina, tua le Pu Cho ni, ten la ina Christmas hong makaih o ci. Tua le Christmas hotenga pawl guk na na mai ve, RC tawh bang tawh, Baptist tawh bang tawh ci bang guk pu. Tua teng khempeuh pastor teng kaikhawm ina Christmas pen U Ta Phiu phaya cianga tai taya ci ina tua taka bawl khawm. Ka bawl cianga Taimu ina bang ci hiam ci le, tua ten teng khempeuh pen bel tai kat na i khat tek pi ai ve. Tua cianga tua tai taya sang zong thian silu bawlsak ai ve. A pai nading lampi zong khat taya khemsak ai ve. Ina tua taka Christmas va bawl khawm kha in makaih kha in tua pateng sia tat tena ka hih pen magazine tho. Tua ciang ina Phuanphi Patient Promotion Program tua Satan phan bawl. Tua khit tak cianga cih khawng hi na tua le tua kim lai pen Mawlamyine Mon Pitit Party tena 95 kuma Ngeng Khian Zi Lau ina thang ka deih uh ci. Tua le ama Mon gam a pai ding pen mi kingah lo hi di ve. Kei hong sam uh ina le thau nion mu sisi hong ci uh ina sia tat ten pana nion mu sisi a lut leuleu. In nipi kal khat khit tak ciang Mon gam a paisak uh. Mon gam a ka va pai le Mon gam a ka va pai tak cianga Mawlamyine pana Zimiu pen meileng tawh pai. Zimiu pana Tayan mu ina hong dawn ina amah tawh mihing 50 tawh Mon Pine taw sunga va pai kai ve ua. Sangin mun ding va en. Bang hiam cih leh amau pen thang pen a miuh a pen bel kumpite in a wa khempeuh pen bel Ngeng Khian Zi te ai ve. Textbook khempeuh pen Judea bawlsak uh. Tua taka a sangin mun ding uh deih. Japan te huhna tawh a lam nading va etsak in kei va makai. Ina tua taka a lamdang mahmah khat ah pen Mon Pitit Party lama a galkap captain pa le ei lama captain pa kikal a tu kai ve. Hi ka tangthu bu sungah zong a man om in cin maw. Aw. Tua ta min. Kiboxing sam lo maw. Ngeng Khian Zi bawl. Gani a cih khua va pai ina. A khua ka va pai ciang a khua uh va pen a inn uh pen khualai zang lam a lampi om in tua a inn uh tua lam nga ina kongkhak nei lo. A zi pawm le a taikhiak baih nading ma bawl uh ai ve. Tua ina tua taka vok mang na vok kei ina nuam taka va pai ina tua zong va ong min bilbel ci mai ni maw, Mawlamyine a. Tua khawng vai kawikawi ina tua khit tak ciang ka ong min mahmah a thupi pen bang hiam cih leh a bang a cih leh nu taw lama taw sung lam gam sung lam bel ne a om nei uh hiam ka cih leh a dang zong gen lo ina no zong tai en ta kei zong tai en ta ka ci zong gen in ka cih leh a dang zong gen lo ina Pingia Yi pen Mon lai pen Kawl lai sang ina sawzaw hi. Te ka tu dong sin theih nading ko nei hi uh. Amau mulatan a tal 4 ciang nangawn dong sinsak lo uh pen thangpa hi uh. Ang ci lel vai maw, tua ciang gen lel vina. Tua khat hi, tua khat. Tua cianga Mon Pitit Party te le ei kumpite sa choh kawpi khat kei hong pia uh ai ve. Tua pen ken ka sangin tun ka zum tun kai ve maw. Tua khit tak cianga khat leuleu pen no Monte pen tua Ceih Khami phaya ka va pai leh kei pen ka pai tak ciang ka pai na peuh pen Kawl phaya pai masa kai ve, tua pai kawikawi leh ei zong ku yen wat ngei mai hiam. Ina tangthu kim lo kei. Tua teng khempeuh ka ngah tak cianga Ceih Khami a ka pai leh a la tangthu mu kai leh ko Monte pen bel India pi a tan pi ne ma Khasi lu miu a phit ni thai di cin. Khasite le Monte a kibang hi lui lam ai ve. Khasite. Khasi te le amau kibang hi lui lam. Tuna nung ciang zong mu kai ve, thei kai ve. Tua lam hon si em discover. A leitang kizom lai peuhmah lo, koi ci dan a tung thei uh ding hi a. Bang khem hi. Tun lai ka simsim le zong hi na, bang hi ci ai ve. Mo, Khasi te na ka pa no pen, Khup Za Thang hin, galkap bu hin, nau cing dia Khasi te nei. Khasi te na a kiten uh ciangin ah, pasal in ah numei pai lo in ah, numei in ah pasal pai hi ci lui lam ai ve. Tua le pasal in numei zuan maw? Mawnte zong numei in ah pasal pai zaw. Pasal in zi la lo, numei in pasal la. Tua ka theih cianga ka kan le tua na kibang lilian, kibang lilian cin tua pan a thei cia kai ve, ama zong lungdam zawzen ve, Khasi te tua kibang ngaihna na, tua ten na thei lo. Ina, tua bang dan hi na, tua bang a discovery tampi tak pan nei kha kai ve. Tua le, tua pen Mon Pitit Party te tawh hin, tua tak cianga. Thumna ah bang hong min leuleu ka hiam ci le pen bel, Kingia Yi pen tua laitaka ci le hang, leitunga pen Bloom's Taxonomy kici in ah, American te na 48 kuma lai hilh dan ding, three domains ci in ah, intelligence zatna, tua ciang affective domain ci in ah i ngaihsutna, attitude maw, tua ciang psychomotor ci in ah i khutsiamna, tua teng thum a hilh dan ding in hilh le hang, kha naupangte pil hi ci in ah Bloom's Taxonomy kici ai ve. 48 kuma American ten bawlkhia in amau ah 56 kuma zang uh ai ve, American kin bupin. England ten 68 kuma zang, Australia ten 70 kuma zang. Tua taxonomy pen Kawlgama Kingia Yi tek ka tu MEd class a va hilh kai ve, Professor Daw Kay Mya Zin hong hilhsak in. Tua pana Kawlgama kitung ai ve tua Bloom's Taxonomy pen. Tua pen a thupi mahmah khat. Tua tak ciangin ah, a nihna bang hiam cih leh, curriculum pen ka tun phet a, science a curriculum, 75 kuma, Dr. Mong Mong Khau ka thei. Tua le science i hilh tak ciang, what is science? What are scientific methods? What are scientific attitudes? How a scientist work? What are scientific discoveries? What are scientific inventions? Cihte hilh ding hi. En knowledge a hilh ding lo in, attitude development ka professor Dr. Maya in kei hong hilh, hoih taka hong hilh ai cia. Hilh ding ka cih leh, Dr. Mong Mong Khai in ah, sangnaupangte lai on ding ve thupi lel, hong ci in hong mang lo ai ve. 75 kuma. Kum 2000 kum cianga kei teipan curriculum ten union ta le textbook bawl dia, oh, ka ta, tawan hong pia uh. Tua cianga ken zang lian a le ta na. Tan 5 pan tan 8 ta tua teng zang in. Chapter guk bawl in. Chapter 1 a teipan pinya suda ba le, teipan ni suda ba le, teipan a tui a khaw suda ba le, teipan pinya sia belu a lo lo le. Tua ciangin ah, teipan ti thuan mu mia, teipan tui si chian mia. Tua ciangin ah computer, tua tak ciangin ah IT. Chapter gukna tua teng bawl ni kei, tua pen 2002 kum pana 2018 dong kei bawl teipan sau a kizang a de Kawlgam pupa. Tua nih, tua tak ciangin ah thumna bang hiam cih leh, 98 kuma Kawlgam a MCF kihong ai ve maw. Myanmar Computer Federation hi na. Tua le Bahu Committee 25 sunga Pinya Thana Kusale a kei pa. Tua taka Wanyi pen U Tan Aung hi na. Sang khempeuh a computer koih nuam. Kumpi ten sum nei lo. Bang cih ding ci. Tua tak ciangin School Board of Trustees ci khat bawl ni ci na. Wanyi pan gen in. Tua le ko Pinya Sunui Puai pen kum tenga 98 kuma ka nei uh a kipan hi na. Topic 10 ka hihna uh a ko ulian 10 hi na tawan khen. Tua School Board of Trustees pen kuaman hih nuam lo, kei tawan hong pia. Okay, cin ken School Board of Trustees in Kawlgam a ciang a cu daw song a phoih ci na. Mi ba sia te la ahi lo. A yanga a kisap ta khempeuh. Mangpa na stakeholders i cihte mate. A te saite na zatkuata mihaute, uliante, tawan neite, kumpi nasemte, a pek a pa wan nadinga School Board of Trustees, a phuaih dan pen i ngiai i Suinui Puai a pasin tita ken tuanin Kawlgam bup a kizang. Tuate in ah sang khempeuh a computer khempeuh amau neih zawh zahzah a nana hi uh. Tua pen zong Aung Min Muh mahmah thupi ka sak khat hi. Kei hihna maw. Tua school textbook le curriculum textbook bawl, tua khit tak ciang computer, kumpite hun a tun lian a computer kingah theihna dia School Board of Trustees ci-in ah ciang a thu lo song a phuaih. Tua tegel a thupi mahmah a ka sak in ah tua tegel hih khai ngei. Tua tak ciangin ah a dangte pen bel Satan phatpuai pen bel 12 vei ken bawl. 12 vei kei bawl ka ti pa kha kumpite a, saipiuzite a, tua ciangin ah Southeast Asia te a cih bang in ah 12 sunga 10 vei pen pi duan a ken Satan phat. Pi pah a, Thailand a 84 kum a Science Congress om in ah tua va kaih in ah ken ah Kawlgam a teipan pen ciam uh ne teipan siam ia piu suh piu thong hi a ci. Tua ken Satan va phat. Tua ciang a 97 kum a South Korea a KD kici in KEDY, Korea Education Development Institute a cihna administration le education planning Suinui Puai om in tua kei va kah leuleu in ah tua Satan va phat leuleu tua pen UNESCO te bawl ai ve maw. Tua laitak a kei pen bang hiam cih leh Kawlgam a UNDP le Kawlgam kumpite DBE ten tuai beta a sep uh HDI, Human Development Initiative kici in ah, Luta Phuan Phiu Yi mate. Tua laitak a extension program a kum thum a kei pen National Project Director hong khan uh in ah tua laitak a ka sep laitak a Korea Satan a va sim kha a va phat kha kai ve. Tua khit tak ciang a Wanyi upan hong om lai a Vietnam tawh Laos tawh Thailand tawh a Leila hi, Pingai Leila hi in tua va pai in Pingai hi a thinghan Pingai U Si Than a kusa a ken a thugenna va nei thei maw ci bang hi. Tuate pawl teng mah khawng hinte thupi in ah hangin building ka lamna, tua khit tak ciang curriculum ka hihna, planning ka hih khakna maw. Kai ci ngaihsut pakin a tua teng a thupi penin ngaihsun ing. In tua na gen teng zong nang i achievement te sung pan a thupi thei mahmah hi na. Lungdam ei le, tuni i kihona, i holimna tua ciang pawl bawl ni maw le. Na sak te pi tak lungdam.